Nigo abaruki wabagendrete koirana ase chiskuru na bano nigo abamenyi kurwa sebunge ya Kitutu Churches South me county ya Kisii babeire bakogokera ogosirwa kwa bana babo kogenda ase chiskuru au gese bagendrete ogosirwa n'umuchumbe o Kitutu Churches South Anthony Kibagendi inse muroberi omanyekante buna kiba masomo program niga baiboli bali babwate amakonge chingencho au baboli bagendere wesoke eri okonyora obokonyo bubu kubasira abana babo asebo igaba menye baboriwe kwene kirabuna ngo musira bareki bagendi eri goikirania amagendro yechingenjo ao muriketo diponasanya norboti urwasobwime Insujo muroberio okiba masomo program no mubunge bworogongo rwa Kitutu Churches South Mheshimiwa Anthony Kibagendi nigagenderete kwene kianga aborokiwa abanyorire chisemi Omorke jomo aselieta Anastasia kurwase kenyorukia boge kanyonsia niga irenerie mbiya mono asoko inyorwa maega ya mamu mwabogotangwa senyagitari no kuburo ni chibesa chokokolerwa okobarwa. Mshukuru mheshimiwa amenisaidia, mamangu ako hospitali anatakikana pesa ya kufanyiwa operation, babangu alikufa kitambo. Sasa mheshimiwa amenisaidia, ananilipia fee mpaka miaka 4 na mshukuru. Na naomba aendelee kukua. Chinga kechi ni gobona biboli bale no konyoro wainse bagendrete ko motogio mubunge bworogongo roiga. Asoko ba namaroro yogo nchorolia boge Kitutu Churches South asogo segeta SME. Ere ni mheshimiwa itungambiya mono asomo ibwe kuwerwa na kero kene na abana baiga mbara ono nintu abande ndubwate bana baitoga lakini asenye tugwete na city project yo konya abana bali batari kwenyara sechinga ke jintu abwate chibesa twangwira abana school twamutairinge project ya chakiro somurobiri yo no muya asa abana baitura nda chakonya buna abana inde ngakego nda ga recommend twamagire ngambiya mono asara ndonsi asaigwete nonyana bo abaibuli bali na makong aho asebinyoro elio gosomia abana babo nigo bono baboliwe banyare gwesokia elio banyare konyora chisemi chinyare komesia chinka uno mheshimiwa chagete program ye korurastia una soeta office koroku tekiba masomo program ekorigerere abana chiovan pasovan na bali bande batari kwenyara ebinyoro byonse babo Kitutu represented abantu bajiche pale report elinda mheshimiwa akoreki asira abana system ibabo ibori baito bali murenga mutaraikera mangana yaiga please mheshimiwa na ngusira system na ndebe seneroro ekokonya abana bichintakana na baibori bali bakonyora kondogoke komenta na ywe ni gabamenyi bense mejwe baboliwe ko mujumbe okoboko elio anyare kogenderera gwikirania chira chiaye chia magenderero Iongo saba abantu baito ba Kitutu Churches South bagendere gusabira omweshimiwa ito Anthony Kibagendi erinya sagende ko mumenda chinguru ne chisemi chirikero kenda arengire naganire gukonya abantu bari bare ase kiwango kyanse akonye omwene bumugusi koru Kitutu Churches South erindanya akonye chisemi cyokwegendereria Ginko ripoteri ya Ndizi TV kurwe bunge ya Kitutu Churches South yogotoke county ya Kisii. Elietaria nende pon Asanya.